saya Wahyu Jayantiani, saya dari kelas 12 keperawatan 2. Saya di sini akan melaksanakan tindakan batuk efektif. Apakah diizinkan? Iya. Selamat pagi, Bu. Apakah benar ini dengan Ibu perawat? Batuknya sesekali atau sering? Kredit atau tidak? Bisa dikeluarkan apa tidak? Suaranya agak kencang. Dipaksa ya dikeluarkannya. Di sini saya akan mengedukasi Ibu untuk batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Baik Ibu, saya bantu dulu ya Bu. Suaranya agak kencang ya. Keluarganya membantu saya mengedukasi ya Bu. Nanti instruksinya tangannya Ibu di atas perut, lalu badannya dicondongkan. Agak kencang di suaranya agak Lalu kencang. badannya dicondongkan, ulu hatinya ditekan, dan Ibu baca selama 2-3 detik. Baik Ibu, saya contohkan dulu ya. Apakah Ibu bisa? Silakan Ibu sendiri. Lagi Ibu. Saatnya jam ke-6 dimulai. Keluarganya silakan ngelap darahnya ya pakai tisu. It's time to begin the 6th lesson. Kasih air hangat. Ini air hangatnya untuk melancarkan darahnya ya supaya encer. Baik Ibu, sudah ini Ibu bisa berbalik lagi. Baik Ibu, ini sudah selesai edukasinya untuk olahraga, bisa duduk kembali. Nanti kalau Ibu butuh saya silakan pencet tombol di atas atau keluarga bisa menghubungi saya ya. Terima kasih Bu.